deh, Bang, saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, seandainya lo orang beragama, burung dari di atas papan. Pengen nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Manusia laki baru nyampe. Bukan jamu angkine kencang. Kon kedem dong di pinggir batu. Oh, jadi ada besan laki baru datang. Tolong dong, Bang, bukain pintu. Enak aja lo kira gua bantu lo main buka-buka pintu aja. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana masuk aula kelurahan Jati Pulau kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi sekali, Lah, Bang. kudu, Bang. Bang, narik andong ke pasar Jumat. Bawa muatan ke Keramat Jati. Bener. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima ya dengan senang hati. Kalau niat lo baik tentunya gue terima. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari minta apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Iya, Bang. Bang, ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Betul. Kalau bukan lantaran Pok Kurnia yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Denny besar rombongannya datang kemari. Oh, lantaran siapa? Pok Kurnia. Kok Kurnia? Bang. Sembarangan, Bang. Tahu enak aja sembarangan. Ikan gabus, ikan rawa itu burung sono banyak empangnya. Maksudnya? Bagus lu bertanya, Pok Kurnia di sini ada tiga. Aduh, Bang Denny. Lah, Pok Kurnia ada tiga bener kagak nih? Cuma satu. Satu. Cuma satu yang jadi Enak pengantin. aja. Oh, bos tahunnya semalam. Nah, kalau ini hari mah kagak bisa. Nih, lu belakang kelurahan. Iya. Ada Kurnia. Ada juga Kurnia. Yang soto. Bukan itu, Bang. Bukan. Bukan. Yang mudaan. Yang mudaan. Nih, Cakep. lapangan. Iya, Om. Ada Bang. Kurnia. Iya, bukan rumahnya situ. Baru lulus SD. Lah, PA lah. Bukan itu. Bukan. Pok Kurnia yang nama babenya. Nah, babenya siapa? Bentar, gua tanya dulu yang Bang Bos nih. Iya, lu tanya Pak Bos. Baru nanya tuh. Apa? Tuh, dengar. Udah apa? Jadi bener nih. Nah, kalau tuh emang bener di sini Berarti baru masuk nih. Enak aja main masak masuk masak masuk. Kembang putih kembang setaman pohon salak banyak duri. Hati Kurnia di dalam belum berkenan kalau boleh dibuat syarat buat dirinya. Ya syarat. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa, pisang emas mahal harganya. Coba abang sebut minta apa? No, gue pengen gerobak emas buat maharnya. Aduh, Bang, orang di sini kagak ada yang gila harta. Yang dimaksud sama orang sini kuda lumping dari kanker depan mati cari menantu. Pasang kuping lo biar terang nih, hadapin lo pokoknya punya palang pintu. Oh, jadi mesti bongkar palang pintu. Palang pintu. Palang pintu yang bagaimana yang mesti dibongkar, Bang? Lu jadi pengen tahu yang namanya palang pintu? Iya, Bang. Nih, kecil Coba gua lihat. kecil juga jangan lo kata kecil nih. Apaan? Lo, Cepet banget. oh iya, dasar lu main palang pintu. Jadi ini hari kita kasih tahu yang namanya palang pintu. Nggak jelas itu. Lo lemparin saweran buat gua. Kenapa lagi pikirin sama Pak RT? Pikirin buat nyawer. Pikirin. Ini buat nyawer. Sendalnya hilang. Kira buat nyawer. Tenang. Lagi ada ngerokok kantong. Oh, buat ambil duit. Ngerokok kantong. Nyari duit. Pahanya gatal. Bang, Senayan jalani lurus, pukul tong tong kayak jermek. Ini hari gua mau jalanin jurus, Bang, Pok, tepuk tangan biar pada rame. Ini gurunya yang turun gurunya opo sih? Oh, lihat tuh. Hei! Oh, berarti tadi kita baru dikasih kopi sama kue, belum makan. Tenang aja. Tenang. Ada lo yang kayak gitu? Yang begitu gue juga ada. Iya. Lurus bukan sembarang lurus. Bener. Bambu di sumur batu. Bener. Ini jurus bukan sembarang jurus. Terus bongkar lu punya palang pintu. Oh, weh, Salah. Kenapa mau kalau dia turun ntar ijab kabulnya kebalik. Orang lagi dikira buat ijab kabul. Turun. Nih, jagoan nih. Nah, Tunjukin nih. Asal jok. Kau tahu dalam saya tuh, lu kudu tahu harus tujuannya. Betul. Main tahu palang pintu, gua buka jurus pukulannya. Nungguin. Gue hebat lo, mukul di sini udah jontor di Cetakan pabrik. Dari pabriknya begitu. Pikir nggak pabrik, pabriknya begitu. Cetakan pabriknya begitu mau. Jelas-jelasin begitu kenapa? Penghulu dinungguin loh. Iya, penghulunya main buru-buru aja. Buru dia tunggu. Bang, mana lawan gua? Milih. Oh, yang mana gua jadi? Yang baju putih nggak apa-apa. Terserah yang putih. Ini ada dua orang nih. Yang mana? Tolong Yang mana nih? dibantu untuk Lo berkelahi pokoknya. Mama Melati Jangan segera sampai kalah. disiapkan Kalau sampai karena kalah, memang dari waduh. keluarga tidak ada yang tahu untuk Tenang penanganan aja, Mama Melati. tenang aja pokoknya. Itu lah mana ya? Yang menang. Kan pakai susu segala. Tenang aja. Paling enak kue kelapa. Dimakan enak rasanya. Abang Empo jangan lupa ditunggu sawerannya. Lo bisa. Hah? Oh, jadi kita ada barang itu, Bang? Iya. Eh, anak monyet. Nah, Harus kencang kalau kita jadi jago, apa, Bang, ya? Iya. Anak monyet. Sakit, yuk. Kita main bohong-bohongan, yuk. Lu yang bener kalau ngomong. Cuma ngelasain palang pintu. Gua tahu letain palang pintu. Eh, gampar bohongan. Bohongan. Lihat tuh, contoh. Tangan doang. Lu kok begitu? Sakit, nyontoin. Gak boleh kayak gitu. Contohin, nggak boleh Oh, begitu. gila, gila kalau gampar pala gua. Eh, Bang, anak monyet nyari kutu yang nangkring di atas bangku. Jangan kata gua suruh bohong palang pintu, eh palang kereta, gua ke jabu. Oh. Eh, dibayar galak gua di sini. Balik gua kata lu. Nggak akan nanti gua balik. Oh, jadi lu mau nantangin gua? Gue udah pasti kalau lu nantang mah. Bang, kalau kata Niki Astria bilang dunia ini panggung sandiwara. Wah, puisi wow nyari. Ada cerita pasti ada peranan. Tuh. Jangan bergerak, jangan banyak bicara. Bentar lagi lu gua banting, gua masukin tuh dalam comberan. Lah marah banget, Beran. Males. Gua lupa pantun ini. Coba ajarin gue dong pantunnya. Ikutin gua. Ikutin. Beli tali Beli tali. di pasar Eh, Krukut. di pasar Krukut. Burung perkutut. Burung perkutut. Di pohon buni. Di pohon buni. Masalah berkelahi. Masalah berkelahi. Gua nggak pernah Gua nggak pernah takut. Yang gua takut. Yang gua takut. Sama bini. Jangan dibongkar aib gua dong. Kenapa? Ini galak di rumah. Kalau jadi pengen halang-halangin gua, Bang. Ya jelas begitu. Eh, Bang, percuma janur kuning lo pajang kalau gua sama rombongan lo halang-halang. Masuk gua. Kalau emang lo pukurnya nggak bisa dibawa pulang, batang leher gua aja hilang. Wah. Jadi lu mau nantangin gua. Gua udah pastinya gua. Lo belum tahu siapa Bang, gua. kenal di sini lu siapa? Lo tanya nih orang-orang ini. Kenal gua. Kagak. Kau ini cuma riuh isu doang. Jadi semua belum banyak kenal. Kalau gitu saya kenalin. Hei, lo kenal ini. Nama gue Rio bin Ali Topan. Semua orang tahu di sini gua yang paling tampan. Biasa aja dong. Tah, balik gua. Ngomong di depan gue kudu yang sopan, jangan sampai lu semua gue bungkus sama kain kapan. Pancong gue. Kayak sok ganteng, Bang. Bang paling enak banget sekutang, makannya campur donat. Eh, Rio jangan sok ganteng, muka lo kayak perban sunat. Iya. Mengkerut kuning. Balik, Nggak mau nanti gua balik. cari perkara. Udah lo. pastinya gue. Bener. Ayo. Baset, baset. Woi, ini. Woi, orang di sini. Gua di belakang lo sono-sono ngapain? Nafsu gue. Pasang kebo-kebo lo. Udah, PA. Eh, sama aja. Sama deh mana? Eh, kebo kakinya berapa? 4. Kuda kakinya berapa? Sama-sama 4, jangan marah. Ah, yang silat mah kuda-kuda di mana-mana. Eh, gua maunya kebo-kebo. Eh, musik. Gua demen ilmu lu. Sekali kendor aja nggak ada yang jatuh sih. Eh, kita kena malam itu. Gua tahu. Lu pakai tenaga dalam kena gua. Gua mah apaan aja jadi. Kepean orang nih. Berasa angin ke perut gua. Pakai lo belajar. Curang lo curang. Curang dari mana? Namanya kita main palang itu curang sedikit mah nggak apa-apa. Enak kencang dia. Perut gua ini kayak kena kenapa Eh, gua? lo salah, Bang. Dia bukan pakai tangan, pakai bubur. Mau juga dia sini. Lawan, emosi jangan lu potong tangan nih. Buruan marah lu sini. Gua takut gua pakai tenaga dalam. Gila gua kejangkang dia kayak. Ikutan juga. Jangan. Bang. Pegangin. Hei, celana pangsi nyengser di tanah. Beli sendal jepit di Petamburan. Ini hari gua tanya lu mau jatuh di mana? Rumah sakit sampai kuburan. Cakep. Eh bener kata Iwan Fals, Bang, jangan takut sama serdadu. Ya, serdadu senjata cuma belati. Laksana dua cuma mudadu, kita tanya cuma belati. Jangan. Kenapa ya, kuli? Kira-kira gitu. Apa jambak sekali gebok dikit. Lu kenapa takut tadi? Mending sama aja tadi pantat gua jatuh. Tenang aja, bukan apa, bayarannya nggak seberapa, tangan kita seleo. Tang urut mahal lagi. Tadi gue ketancap beling. Mas kalian ini baju lo titipin ke gue. Banting. Tutup lagi dia. Tahu? Thank you very much. Kalau gue sadarin dia dulu. Deh. Temen gue lo apain? Nah, gua apain aja lu lihat tadi. Lu main pukul-pukul aja. Awas. Oh, gue kayak malu tuh. Gue benerin tuh. Nah, tadi beneran deh kan? Gue itu beneran. Eh bang, tepor tali manjangan beli ikan mangki kuitang. Eh tuh golok jangan baji jadi pajangan. Copot kali tiap malam. Jangan banjir aja. Apa? Lu tolongin gue. Bodoh Gue amat. capek. Bodoh emang jatah lu. Ayo. Seksa nih hari. Apa lu? Ntar dulu gua mau ngambil nafas. Ngambil napas, ngambil duit gue maunya. Ini masih lama nih. Masih lama. Tolongin. Ayo. Tanya. Gue jadi greget greget. Gregetan, greget, greget, greget. Oh marah. Marah. Jadinya marah. Marah. Santai. Sabar. Eh, mendingan lo minggir. Rumah gue suruh masuk. Hah? Gua kagak salah dengar. Mendingan lo minggir, rumah gue suruh masuk. Lo kata di dapur main masak-masuk Eh, gua kedong-dong babi jakar. Pohon padi warna emas. Lo gondrong bukannya pendekar, kalau mandi jarang keramas. Eh, bener kata lo pohon padi berwarna emas kelapa puan di tanah kusir. Maksudnya? Biar kata nih gua mandi jarang keramas perempuan banyak yang naksir. Perempuan mana lu? Ya, yang mana aja gua mah. Eh, paling enak rokok Ji Samsu. Betul. Rokok Ji Samsu, rokok kretek. Benar. Mana ada anak perawan yang nafsu, nah mukanya boketek. Muka mau ketek, gimana ketek ya? Ketek ke muka. Lu sering ciumin. Asem lu muka gue. Ngapa? Gue mah terserah di lembaga ini. Apalagi gua. Ah, baru omos yang lain juga jadi gua mah. Ah, begitu gua marah nih. Iya. Dah, Tolong. Lu kalau begitu? SMS dong. Gua nggak ada pulsa. Iya tuh cincin gua sampai hilang tuh yang baru gua beli. Jadi kita akan melaksanakan Waalaikumsalam. Tenang aja kali ganti. Ya, ya aman Mas, aja. nih bingung batu cincinnya. Yang menang dapat batu. Suwe lu. Zaman Nih, gua baru beli. jadi emosi gue nih. Iya. Jadi marah nih. Coba. Sampai begini, sampai kemas gue jadi marah. Marah. Marah gitu. Udah ngomong mulu. Terserah gua mah tuh. Gua disiapin kemarin tuh enak. Lah, lu mau kemana? Eh, terserah lu. Lu jadi. Cut, cut, cut. Gua buka topeng dulu. Lah, hah? Biarin. Ini mah Pagi sarapan gua mah ikan pedak. Eh, ini mataku. Hah? Aku tak melihat. Ini mata siapa? Mata-mata. Mata-mata. Ini mata mata. Ah. Ah, gua kasih. Ah. Kiri mataku, kanan mataku. Mata-mata. Wow. Baca. Lu kayak main di Manggis kemarin. Main tentara boleh. Oh, begitu? Bukan. Gimana tadi? Gua begini nih. Mari. Gua begini. Tuh. Tuh. Ya kan? Oh, begitu. Oh, Pecah hidung. iya. Asik. Tuh, tuh. Tuh ya. Gua sentuh kak enak tuh. Tuh, kaku ketonjok. Pak Lurah, Pak Lurah, ada berantem, Pak Lurah. Eh, diam aja lu. Lurah ada, Ya, lurah ada. hari Minggu lurah kagak ada. Gua pengen tahu jalan dari begini. Wah, ngaret sak, sak. Nih, enak nih, nih. Nah, cakep Tuh. Gua depak nih. Udah. Lah, gua Kuda-kuda kuat. Bodoh amat, kuda-kuda lo kuat, hidung lo nggak kuat. Ya coba. Nih, boleh nih. Ya jadi. Bas! Tangkis tuh. Lah gua. Loh, iya kan? Kan jalan kota. Ada. Gua begini. Berat, dapet. Tuh, coba. Bak, bak. Bacet, eh copot paling. Jadi perebutan. Bayaran gedean lo. Enggak bukan apa ini udah ada nasi. Aduh, apaan ini nancep? Dari tadi Ketika gua nggak nanti beli. sudah masuk semuanya, nanti segera dikonfirmasi ke keluarga untuk apa? Ya, nanti ya. kena Kena lo. dikasih Kaki air papa. minum dan juga Papa. Heboh sendiri lo. Apaan? Lo kan kawan gua. Nyari apaan? Golok gua lu jangan umpetin. Kagak. Mana golok gua? Kagak. Golok mana? Eh, mana tahu. Golok mana? Eh, lu nggak ngeliat golok. Sampai. Golok kemana? Tadi taruh mana? Akrab bener sama Eh, bocah. bukannya dia. Halo. Lu diem-diem dong. Kayak gini, Jar. Tuh. Golok gua diketekin. Lah gua katanya kan ketek gua kan muka. Eh, Entar dulu. Jangan. Kena perut. Loh, ini gua belum baca tadi. Wah, rame-rame nih. Jam 10 gue mesti terbang ke Serpong nih, udah ditungguin. Bodo amat lu. Lu kagak gue yang main lagi, Beka. Dari sini ke Serpong ya. Gue matiin lu. Jadi peduli siapa dia nyari? Ya, kabur. Oh. Dulu ada yang lempar. Mana? Ada, nggak ada, nggak ada. Wah, Nanti ciki gue kira duit lempar. Eh, lu kan gue bayar. Oh, goreng amat. Lu gue bayar mahal lah. Iringin gue kek. Mantan enak lu iring pengawasan. Udah, tajam di. Udah, gatel gue. Dulu. Takut, kemasukin. Apa lu? Nantangin golok aja depan gua. Lu masih berani lu? Hah? Masih berani? Golok, gua sundul. Ting. Oh, lu berani? Ya. Apa golok? Oh, berani lu. Ya, gua kabur. Berani. Berani. Iya. Maju. Gua maju. Maju Gua semua. maju. Ini maju. Konfirmasi apa? PA, beli. Apa? Apa? Maju, siapa yang mau maju? Oh begitu? Dia masih nantang-nantang nih. Penasaran dia. Habisin dah. Ayo bacok deh yuk. Lah, ayo laju gua mah. Musikin gua juga mau. Bukate juga apa? Saudara. Anggap, anggap. Bang, gimana jadinya bang? Weh, belas gue. Gue, lo ke sana. Pegang. Ih, orangnya nggak ada. Iya. Ah, gimana bang? Apanya? Apa udah boleh masuk ya rombongan saya? Cukup deh bang, cukup bang. Nonton lenong di pasar Jumat, maka laksi duduk bersini. Abang dan rombongan datang dengan segala hormat kita terima dengan tangan terbuka. Itu lagi bang. Ikan patin dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain nih pulang pengantin si Omo sama Kurnia. Jodohnya panjang dari dunia sampai akhirat. Amin amin. Barakallah. Masuk bang kalau begitu bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.